Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, tiqsiq bala 12 nan. Iqnan ghaq yurgeuf-eu garkawv uqdzan-aq, yufkhav ler nya-eu lafsawq, yufkhav ler nya-eu lafsawq. Iqnan yagui paq-aer ghae-eu Jarlif ardeuv-aq, 121 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof, 121 pov byan-eu Jaceuq-eu sanqbof, heulof-aer boftaq-euq mae. Ngaq-anr cawba-eu jeq aqgar nae dovle nmr laer, gawqjawq-anr ngar ghawrleur haw-euq ma. Mq hawr-eu mir-anr bae-euq ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq lafkhoer nae ngaq-anr cawba-eu jeq dovle-euq mae. Aqyawf nawq-anr coq-ir gar maqbi keuv-a. Nawq-anr hawpir-eu ghaq aqmyanluf yawnoeq mae. Irsaqleqlav-anr hawpir-eu ghaq yufyoer ngeur-awr yufkhav-eu maqbaw-a. Sanqpaq Miqyaer nawq-anr hawlanr taef-a. Nawq-euq dawqpae jawr-awr nawq-anr hawpir taef-a. Nanqghanr paw nanrtsar nawq-anr maqcoeq-aer, uqcif paw bala nawq-anr maqciv-a. Guv-eu gav-eu jeq dawqtawvluf lafkhoer Sanqpaq Miqyaer nawq-anr hawpir-awr, khanqlanr khar maqza ni yadaef taef-a. Nawr khar ir khar lar-eu yawqgar navluf, mqmaq maqbyav zarzir aqyawf hawpir taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Yufkhav ler-eu jeq-aq, shiqshaq jir ghawrmawr jawrshar dovni gharduq aryaer huiqdui dui-eu mae. Aqjeq mirnae tsawrhaqzaq deuq yufkhav ler-eu jeq-anr loq ta laer, yasiq tsawrganr anr-eu deuq maqsiq nya. Aerkhawf, maq yufkhav ni jawr nar-aq, aqgeu jeq pyeuflar ta laer aqyawfmaf siqnya mae. Maq yufkhav ler nar-aq, arkhof maq khawvlar-euq khawf, tsawrmawq lof-aer dur-eu mae. Ghawrmawr yawtsur partsur dzaeqlar-eu mae. Caeftanr nyawqlar-eu mae. Hawr-eu marlen nargawr khawf parpyeuf dovlar nya-eu mae. Aqdui yufkhav taq-awr jawrluf ngae, aqdui-euq mawrdo lafkhoer Miqyaer nae mrnaeq laf-eu jeq-aq, zanqdui dui ler paq-aer ghae-eu mae. Aqdui tiqjeq-iq maqjanr khawf, Miqyaer aqdui-euq mawrdo lafkhoer gar mr-awr, aqdui-anr ghaq hawr-eu nuinoeq yawshuif deuq bifnaeq laf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Maq yufkhav ler muiq nya-eu jeq-aq, ghawqmya jeq garkawv baqda mirnae mae. Garkawv tiqpav na deuq-aq, aqduimaf maq lavsav nya-eu khawf jav-eu mae. Aerkhawf, gar mr saef lef-eu mirnae maq yufkhav ler-eu maqngeur-a laer, Jarlif lafkhoer toeqmaeq taq-euq mae. Yufkhav ler-eu jeq-aq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Aqdui maq yufkhav ler nya nar-aq, aqjeq mirnae teulof-aer ghae nga laer ya tsawrtser duq-eu mae. Aqdui yawkhav-aer maqloq-eu jeq-anr zeurgeuf mawf-eu mirnae, uqshawq yawnaf-aer tur-awr, uqcif zanrler ngae keuvni pyur povluf te lor. Tiq ghaq-iq maqmr nya laer aqdui noeq-eu Miqyaer gardeuq-anr aqdui mr duidui luf te lor. Aqyuif aqnyir deuq-or, tiqpov nav ngar yawnoeq-aer jawrluf ngae, ngaq nae mr-euq gardeuq-aq, ngar yawshir lof-aer yufkhav taq ngae, Miqyaer nae mr-euq gardeuq navmaqtser aryaer huiqdzaeq mae laer ngar noeqkhoeq lar mir-a. Aerkhawf ni, Miqyaer nae aqdui-anr bifnaeq laf-eu yufkhav ler nya-eu lafsawq-anr aqdui maq hageuf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr nawq-euq gar navmaqtser ngaq-euq gar huiqdzaeq mae laer aernaeq gar dur-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq gar-euq zaqkhav maqbi pyeuf mawf-a. Aqyawf nae bifnaeq lef-eu yufkhav ler nya-eu lafsawq-anr aqdui biza mawf-eu mae. Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, ngaq-euq yufghmq pyeuf-eu mae. Yawbyaev yawbyaev-awr, nargawr lavsav-awr, yawdzer khawf yawr-aer dzer-eu mae. Ngaq-euq saflar aqyawf yawmuiq-aer ngaeqghae bosav naeqlaf-euq mae. Ngar tsofngaer ni aqyawf-euq lafkhoer ciqcurni ghaqnaq naq ma. Aqdui maqcaevdov-awr ghaqnaq tiqkhaeq maqnaq nar, aqdui gharduq yawqngaef pyeuf-eu mae. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq saflar ghaq baq lar. Shaqzanq keuvle-awr, ngaq-euq nuima cawq lar. Ciqcurni heugar ngar nawq dawqluf-eu ma. Nawr oe-awr nae ngaq-anr cawba laf gar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr gawrjanr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-euq gharduq-anr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngaq nae nawr jawrluf mirnae, nawq ngaq-anr gharduq-awr ngaq-euq huqjeq byovjir. Yawdaef daef-eu yawqghaq navluf yashaq taef-a. Nuima shaqzanq yawqghaq navluf baw taef-a. Aerkhawf ni nawr ngar-euq daefzir-anr gheurtuq lar. Maqpar guv ma, arnavni yashaq haw. Nawq ngaq-anr gharduq-awr gawrjawr uqduq-anr yawnya lar. Nawq ngaq-anr gharduq-awr lavshar irluf-anr ghaqle. Ghaqkhav lar, ngar nae nawr jawrluf